Passio Domini nostri Jesu Christi secundum Matteum. In illo tempore dixit Jesus discipulis suis: Sitis, quia post vidum Pascha fiet, et filius hominis tradetur, ut crucificatur. Tum congregati sunt principes sacerdotum et seniores populi in atrium principes sacerdotum, qui dicebatur Caiphas, et consilium fecerunt, ut Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant autem: tumultus fieret in populo, cum autem esset Iesus in Betania, in domus Simonis leprosi, accessit ad eum mulier, habens alabastrum unguenti preciosi, et effudit super caput ipsius recumbentis. Videntes autem discipuli indignati sunt, dicentes: sacerdotum et ait illis. Id vultis vultis vieta et ego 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 Thank you.
constituirunt triginta argenteos, et ex inde quaerebat opportunitatem ut ium traderet. Prima autem diaximorum accesserunt discipuli Iesum dicentes: quemdam et dicit ei, magister dicit, tempus meum prope est, apud te facio Pascha cum discipulis fecerunt discipuli sic ut constituit illis Iesus et paravirunt Pascha. Vespere autem facto discumbibat cum duodecim discipulis suis et etentibus illis dixit: Amen dico vobis, quia unus vestrum me traditurus est. Et contristati valde cepirunt singuli dicere: et benedixit, ac frigit,
deditque discipulis suis et ait. Accipite et commedite, hoc est corpus me. Accipiens calicem gratias igit et edit illis dicens. Bibite ex hoc omnes, hic est enim sanctus meus Novi Testamenti, qui pro multis effunditur in remissionem peccatorum. Dico alte vobis, non vivam amodo de hoc genimine vitis, usque in diem illum, cum illut vivam vobis cum novum, in regno patris mei. Et hymna dicto exirunt in montem Oliveti, tunc dicit illis Iesus. Vos scandalum patiemini in me in ista nocte, scriptum est enim, percutiam pastorem et dispergentur obes credis. Postquam autem resurrexero, precidam vos in Galileam. Respondens autem Petrus ait quam Gallus cantet termine gavis. Ait illi Petrus, et ore.
sunt Petro et duobus filii Sebedei, cepit contristari et mestus esse, tunc ait illis. Tristis est anima mea, usque ad mortem, sustinete hic et vigilate me. Et progressus post illum procedit in faciem suam, orans et dicens. Pater mi, si possibile est, transeat a me calix iste, verum tamen nocicud ego volo, sed discipulos suos, et in vinit eos dormientes. Et dicit Petro, sic, non potuistis una hora vigilare mecum, vigilate ed orate, ut non intretis in tentationem. Spiritus quidem promptus est, caro autem infirma. Iterum secunda habit, et oravit dicens. Pater mi, si non potest hic calix transire nisi bibam illum, fiat voluntas tua. Venit iterum, et in venit eos dormientes. Erant enim oculi eorum gravati, et relictis illis iterum habit, et oravit tertio eundem sermonem dicens. Tunc venit ad discipulos suos, et dicit illis. Dormite iam, et requiescite, ecce apropinquavit ora, et filius hominis tradetur in manus peccatorum. Surgite eamus, ecce apropinquat qui me trade. Ad huc eloquente ecce Judas unus de duodecim venit, et cum eo turba multa, cum gladiis et fustibus, missi a principibus sacerdotum et senioribus populi. Qui autem tradidit eum, dedit illis signum dicens. Vem cum Oh,
festim accedens ad Iesum dixit. Osculatus est eum, dixitque illi Iesus. Amice, atquit venisti. Tunc accesserunt et manus injecerunt in Iesum, et tenuerunt eum. Et ecce unus ex his, qui erant cum Iesu, extendens manum exemit gladium suum, et percutiens servum principis sacerdotum, amputavit auriculam eius. Tunc ait illi Iesus. Converte gladium tuum in locum suum. Omnes enim qui acceperint gladium, gladio peribunt. Quia non possum rogare patrem meum, et exhibebit mihi modo plusquam duodecim legiones angelorum, quomodo ergo implebuntur scripturae, quia sic oportet fieri. Ora dixit Iesus turbis. Tanquam at latronem existis, cum gladis et fustibus comprehendere me, quotidie apud vos sedebam docens in templo, et non me tenuistis. O cautem totum factum est, ut ad implerentur scripturae prophetarum. Tunc discipuli omnes relicto eo fugerunt. Ad illi tenentes Iesum duxerunt ad Caiphas principem sacerdotum, ubi scribe et seniores convenerant. Petrus autem sequebatur eum allonge, usque in atrium principis sacerdotum, et ingressus intro sedebat cum ministris, ut videret finem. Princeps autem sacerdotum et omne consilium ferrebant falsum testimonium contra Iesum, ut eum morti traderent. Et non invenirunt cum multi falsi testes accessisent. Novissime autem venirunt tuo falsi testes et dixerunt. Amen.
princeps sacerdotum ait illi. Nihil respondens ad ea, et princeps sacerdotum ait illi. Tris virtutis Dei, et venientem in nobibus Celi. Tum princeps sacerdotum scidit vestimenta sua dicens. Blasphema! Faciem eius te dirunt dicentes. Accessit ad eum una ancilla dicens. Et
citerum necavit cum juramento, quia non novi hominem. Et post possillum accesserunt qui stabant, et dixerunt Petro. Testari et iurare, quia non novis et hominem. Et continuo callus cantavit. Et recordatus est Petrus verbi Iesu, quod dixerat, Prius quam gallus cantet termini capis. Et egressus foras flevit amare. Mane autem facto consilium minierunt omnes principes sacerdotum et seniores populi adversus Iesum, ut eum morti traderent. Et vinctum aduxerunt eum, et tradiderunt Pontio Pilato presidi. Tum fidens Iudas, qui tradidit eum, quotam natus esset penitentia ductus, ritulit triginta argenteos principibus sacerdotum et senioribus dicens. Cessit, et abeans lapeos se suspendit. Principes autem sacerdotum acceptis argenteis dixerunt. Sepulturam peregrinorum. Propter hoc vocatus est ager ille ad celdam, hoc est ager sanguinis usque in hodiernum diem. Dunc impletum est, quod dictum est per Jeremiam prophetam dicentem. Et acceperunt triginta argenteos precium appreciati,
fem apprezzaverunt a filis Israel, et eterunt eos in agrum figuli, sicut constituit mihi Dominus. Iesus autem stetit ante presidem, et interrogavit eum presestitiens. Tu es rex. Tu es rex, Judeorum. Dixit illi Iesus. Tu accusaretur a principibus sacerdotum et senioribus nihil respondit. Tunc dicit illi Pilatus. Arretur preses vehementer. Per diem autem solemnem consueverat preses dimittere populo unum vinctum fem voluissent. Habebat autem tunc vinctum insignem vitizebatur Barabbas. Congregatis ergo illis dixit Pilatus. Quem tribunali misitat eum uxor iustitiens. Sacerdotum et seniores persuaserunt populis ut peterem Barabbam Iesum vero perderent. Respondens autem preses ait illis. Quem vultis? Ad illi dixerunt.
Colgata,
tot est calvarie locus. Et deterunt ei vinum bibere cum felle mixtum. Et cum gustasset noluit bibere. Postquam autem crucifixerunt eum, diviserunt vestimenta eius, sortem mittentes, ut imperitur, ut ictum est per profitam dicentem. Diviserunt sibi vestimenta mea, et super vestem meam miserunt sortem. Et setentes servabant eum. Et imposuerunt super caput eius causam ipsius scriptam. Hic est Iesus rex judeorum. Crucifixi sunt cum io tuo latrones, unus a dextris et unus a sinistris. Pretereuntes autem blasfemabant eum, moventes capita sua et dicentes. Sacerdotum illudentes cum scribis et senioribus dicebant. Crucifixi erant cum io improberabant ei. A sexta autem hora tenebre facte sunt super universam terram, usque ad horam nonam. Et circa horam nonam clamavit Iesus voce magna dicens. Eli, Eli, lama sabachthani. Out
autem illic stantes et audientes dicebant. Acceptam spongiam in plevit aceto, et imposuit a rondini, et abat ei pibere. Ceteri vero dicebant, si. Velum templis cissum est in duas partes a summa usque deorsum. Et terra mota est, et petres cisse sunt, et monumenta aperta sunt, et multa corpora sanctorum qui dormirant surrexerunt. Et exeunt est monumentis post resurrectionem eius, venerunt in sanctam civitatem, et apparuerunt multis. Centurio autem, et quicum eo erant, custodientes Jesum viso terre motu, et hisque fiebant, timuerunt palde dicentes. Galilea ministrantes ei, inter quas erat Maria Magdalena, et Maria Jacobi, et Joseph mater, et mater filiorum Zebedei. Cum sero autem factum esset, venit quidam pro motives appari Mattea, nomine Joseph, qui et ipse discipulus erat Jesu. Hic accessit ad Pilatum, et petiit corpus Jesu. Dum Pilatus iussit reti corpus. Et accepto corpore, Joseph involvit illut in sindone munda, et posuit illut in monumento suo novo, quod exciderat in petra. Et advolvit saxum magnum ad ostium monumenti et abit. Erant autem ibi Maria Magdalena et altera Maria sedentes contra sepulchrum.